Aymale saro bonchcho ezggiyaageetoo, hagee Gonddale YouTube chaanaliya Mayzza Wolaytta cenggurssan Wolayttatto doonan inttekko gakkiya makkisuwa. Hachchi makkisuwan simi issisaa manddarida, hegeekka simi Wolaytta moottan Kawo Koshin manddarida. Kawo Koshan simi ha'i issi manddaran beetteetees. Simi issi manddaraykka awee giyode simi keehippe zannaqa manddaran woykko Wolaytta bayra biittan beetteetees. Hegaa maaran simi issi godattiyo inttekko ekkidi shiishsheetees. Ha'i i karen beetteetees. Eta inttenaara eretissana, intte sunttaakko doommana. Ta sunttay Baamori Anjjulla. Ta yelettido biittay aawaa Oogato biittaa, na'aa Amaadon aawaa Oogato Amaado Koyshaa yaagiyo Oogato na'aa Amaado Koyshan taani yelettaas. Oogato Amaado machchiya Laaroosiya Buta, Bulkko Xolkka giyo gadaawaa machchiya Hadhadha Dinkkiya Uzulloora Araaraa Malkkataa Buuchchaamoora Gul''aa Mulluga Karaabiya Ilddiiqoora Kariya naagiya Kalkkaayiyaara Miixaa naagiya Zabaynnaara Tooraa kessiya Baare Galggoora Baattaa medhdhiya Ambbichcho Woluura Hachchi hachchi Manchchawa Aboole giyo kaassaara Menttaa danggarssaa worida asay shiiqiyo bullachchaara de'iyo biittan Oogato Amaado Koyshan taani ta aawaa Anjjullo Kum''eppe yelettada Baamori Anjjulloy Saanna Gaajjala Jebinaa som''uwa karettaa ayfiya Burzzeenaa Saanna giyo kawuwa matan taani de'iyogaa erissays. Eeno, hagaa simi hagaa heeraa woykko manddaraa simi keehippe puula manddara woykko keehippe puula heera awa giyoshawu? Keehippe puula heeraa Saanna Koyshaa geettees, Oogato Amaado Koyshaa geettees. Olidi bayzzidoy gaxaa oottidi kessidoy shooyaa Oogato Amaado Koyshaa giyo Oogato Amaado biittaa Koysha sunttan Saanna Gaajja Lajibinaa kawotan Heeressaa bonchcho duufuwappe qommoora ta Baamori Anjjulloy days. Eeno, harabay qassi simi simi maccaasa beeray simi keehippe gita beni. Ha''i aayoti ay oottiyonaa? Beni aayoti qa ay oottiyonaa? Hegaa dummatettaa intte boxooxissiyakko. Hekko beni aayoti yenggeeriya puuttuwa laytuwa biradhdhiyan suqqoosona. Suqqidi qarayissidi biradhdhiyan zaariiddi, Ni aawaa na'ee woyzaree Amaado Wolayttaa na'ee wogee malay maldduwadan zo''in achchay puuttuwadan booxxin aqotay goofaariyadan giigiyo Amaado Saddaa godaa na'ee puuttuwa yenggeeriya woga goochcha kuree daanaa hinddiriitan phuuphulissida suqqa baliya na'iyo ga zoraydda gereeraydda puuttuwa suqqawusu. Eeno simi hagee simi keehippe gitaba. Ha''i simi puuttuwa suqettaykka atti atti bees. Darobati simi atti atti boosona. Ubba Wolaytti oonee? Wolaytta wogaa giyode inttiyo aybee siyetteeshsha? Intte qonccissiyobay giyobay aybeeshsha ane? Wolaytta wogay keehi michchiyagaa gidiis. Beni Wolayttaa machchiyo Woyzaree gin Wolayttaa woguwa gin para payyan abba bazzuwan ado ciishshan haddirssa ushachcha gamma wodan taani bazzuwa shankkawu baana gin bootta banggaa gutufidoogaa giigissada awan melissidoogaa gisttiya oottada mullugissidoogaa mereessada seela bashiyan shaa'idoogan ussaa oyssaa xeegaara lakkaytuwa oyssaa laabaara geeshshada meeccido saafeetan mereessaa qolada shinqqiya mukkuruwa paraassi bazzuwa yeddawusu. Qassi hegaa qassi hegaa issi qommuwa mooppo giikko geennaa geennaara eqqa geten''ee giyogaa. Kafoy kaarooriya kaa'i niyawaa wooruwan eqqida geennan yinddoy xaallootiya guppii giyo geennaa woossaappe bonnuwa itimaa yaatidoogaa sul''arggada hegaa qassi Oyssaa ussaa oyssaa xeegaara lakkaytuwa oyssaa laabaara koydo qimaamiyara gattidoogaa muchchuwa lukkaamuwa uluwa zokkuwa xaydarggidoogan yiicada paraa mukkuruwan qachchada ussaa oyssaa xeegaa mushkkiya tiyada paraa woradaya menttaa woradaya ta kariya gorddana danggarssaa woradaya washkkaran paraa neeni togga yaagada beni baltteetiya yeddiyogee dees. Magani eno wozanappe yaynnida ha''i qassi simmi geluwanne ekuwa maarawu baana simi beni Nu aawati woykko nu aayeti waani gelettiyonaa, waani ekettiyonaashsha? Ane hegaa boxooxissidi woykko intte phoolummissidi kanttiyakko. Hegaassi ehuwa yiyogaa, hegaassi matan de'ikko bonccuwa xiridi woossees yiyagee. Wochchiya oyshaa bonccuwa mata gidikko xirees. Haaho gidikko paraa baluquwa kooridi qirbay kolettin woossees. Woossin yuussay darikko ni aayyiya oonee, ni aaway oonee, dabbotay dii, ixoy din gattiyabay baawa yaagikko qohenna sheeshshaa ta nayyiyakka qohukku, ta naykka qohukku, ne qommoy aybee giikko dogala giikko, nayyiya aybee giikko maalla giikko, soo ekkidi qommuwa laammiyo gallassi nayyiya dogala gidu, na'ay maalla gido gees. Qommuwa laammidi soo ekkiyo gallassi danggarssa dandde gido, biro oroobe qaaco gido, saluwa shaaray oykkaa oykko, say gorxxay oykkaa oykko yaagiidi laammees qommuwa anjjidi. Yaagidi na'ay woran xoono bazzuwan, na'iya yeluwan xoonu yaagiyo anjjoy dees. Hegee anjjoykka ha'i wodiyan bayidaagee kase guutta keenaa eriya ta de'uwa michchiiddi dees. Yettaa yexxiiddi darobaa shiishshidi beni asaas gaazeexay nabbabo giikko yambbulee hayya gin naa''u saate kessidi yexxiyo wogay dees. Duuchchaaree shamace gin yexxiyo wogay dees. Ee ha heeya gin yexxiyo wogay dees. Haysee hayyo cuunu addo cuuchcha modhdho ee ha heeya yaagidi makke zaalaa maana hanaa heezzaa oyddaa yaagidi goyenna booraa najjo keedaa goshsha booraa aatta waatta keedaa wottiyo biso mashshaa mashshaa qoxxiya wankkukumaa gin sarataynnaara yexxiyo daro kesoy diyagaa mulebay dogettiiddi diyogee, ee maahe landdo giyo yettay, duuchchaaree shamace giyo yettay, ee hayya giyo yettay, he hayya boolladee giyo yettay, yaatiyo yettaa keenaakka taani tana yeliya taayyiya baaloto baalloto yeliya aayyiya maallimo maallimo yeliya aayyiya albaasosin kase suuttaa mooriya qaciyo layttan duriya na'iya mooriya qaciini lamiya na'iya suuttaa som''uwa tiyada gazziya kaa'iyo wode woygii koyro ubbubay yaanaashin Uri urullee daachcho, urqqaa uukkanee daachcho, daachchuwa daddanee daachcho, il''uwa shuuyanee daachcho, uutta keettaayee daachcho, muchchuwa mizanee, maatta keettaayee daachcho, yenggere shimppiya ushshanee, oyssaa kessanee, punxxuruwa tiyanee giyogee ta wozanan hachchi oyddantto yelettees taassikka ta huuphiyan de'ishin gidduwan darobay attuma asay baakko hombona yaagiyo yettay baa. Oo lekke giyode coo xom''ayees. Yambbulee hayya giyogee gooshshiyabaa awakkoora zaaridi 4 saate kessiyo yettay attiis. Duuchchaaree shamace giyogee attiis. Ee hayya giyogee Ubba geela'otettan kaa'idetii gaada intte. Kaa'aa kaa'aasttenne duraa duraas qaallichchay gazziya ganddabba godaa gin essees. Tawu aayee aayee aawaa zaatuwa leemanaa godaa daanna waageeshsha gin essees. Gazziya essin gazziyan kaa'eettees. Hegee shawu aynate yettay dees. Qassi oogatuwa maado machchiyo bonchchiya kase asay mayzza asay de'ees. Hegee ubbay oogatuwa maado kariyan hagaa koysha giyo asttiruwan taraaraa baattay diyosan dimbbilliya meeshiyan dinccicca alan ha so soo godee yaynnidi yiida. Ajaawaa tolssoy ha soona giida coobaariya muchchoy ha soona giida miidi baana yiida giyo yettay dees. Hegee beni baltteetaa. Beni baltteetay darobaa kaassiis. Beni aaway paran bullachchidi bullachchiyo na'eessi ta na'iya daafura ta bullachchays giidi hiqqa paray yo yaagidi moohuwa menttissidi kawuwa oogatuwa maado na'iyo gidikko eessaa piixaa menttidi qanddaa eessaa ganxxidi ekkees. Wolaytta aawaa na'iyo gidikko Wolaytta parssuwa gido dimbbuwa otuwa kunttidoogaa menttidi parssuwa ganidi geeshuwa duuqqidoogaa ganidi tooran paran gallabidi gonddorssiyo baltteetiya gonddorssiyo moohuwa menttidi xoono attumaasaa gin gelawusu. Shin ha iira ichchashu qoqoriya maada azinaa hagee gaada bawusu. Hegee labiin bawusu. Hegee tana pala michcheesi, boraysi. Beniira guubaara dawusu. Ba goossaa qaadaawawu pogawusu. Ha iira qoqoriyara awugankko wulliyarakka tana michchawusu. Yaatiyo gishshawu, benibay tana keehi suullees, keehi eexxees. Yaatiyo gishshawu, beniigee yiyo wode woridi yaana gaada ussaa yeesuwa yeessada aayeera machcheera naagawusu. Paray yedan woridaagee yettan kaassidoogee agume yanddan, shambara booddan, wazazday wayqqiyosan, pulleessay puutiyosan, gembbellay gereeriyosan, digisoy diinettiyosan, barggee baqatissiyosan. Ta aawaa doy tooranchcha paranchcha issi galla oyddaa osunaa paraa maashuwa godaa oychchana lambbeebo shankkaa biidi gattan geemmida galuwa la'aamiya lakkaytuwa mittan geemmida boobbiya lakkaytuwa uluwa maraa oyddaa woridi saanna haggulli qeera yam''iyan kunttin godaadan eqqin gidduwan shaakkidi pooshsha kum''e umiya bis shemppo waasee giyo ta aaway pooshsha kum''e nay ba aawaa pooshsha kum''e kariyan a maado paray shaynee gallabin a aayyiya a yeliya aayyiya wonaago keena gida giyora Wonaago qajjeela biyya boroddiya gumbbaara taayyiya irbbaayi kachchaara biyya dogala wommi giiriya baalota ussaa oyssan caccafin oyddu ijjinchchaa soo gelissidi qaye eessaa qanddaa maaridi gembbellaa muchchuwara solkkuwa erettaara amaada shoobbiyo wogaappe ta yelettido gishshawu gereessay bayyiyogee, tooray paray xayidoogee, qassi ta onakko onakko biyeenaa, onakko onakko paraa godaanaa giya naati yelettennan attidaagee. Taakka ta huuphiyawu yelaasi, omarssi attuma na'aa yelaashin, timirttiyan gelidi, ta aayee ne sheeshshay aybee, ta aawawu ne sheeshshay woyga gereeray, woyga dilalay giyogee attidaagee, ha''i hanno tanakka aybaa michchii? He Geeriga gazuwa woriya gezze gurumanawu, danggarssa gazuwa qanxxiya dabbo dagatonawu yaagidi gereeriyogee beni asay. Hegan qa Daamootaa paraa shaynaara, Boroddaa paraa shachchaara, Koyshaa paraa sha'aara kaalettida gaanawu para payyaa goday giyogee haddirssa ushachcha gamma wodan abba bazzuwan ado ciishshan akkay xi'ennan baanay denddennan sarkkidaagoo, gaasan yadan worada yettan kaa'idaagoo, halennan yeddada haddirennan caddidaagoo. Yaagiyoogee nu aawaa doy gereeriyoogaa, gereessanchcha asay, tooranchcha asay, woranchcha asay woraa nu son sha'aa woridi gumiya qoodiyo wogay de'ees. Hegan kaa'iyode siyidoogee guutta keenaa ta bolli de'iyagee tana awulaachin hagaadan teeppe issoy ta son kaqiyan de'ees. Naa diyagee hay tamaariiddi ooso biishin he kaquwa giddon issoy hayyokka ekkaas erakka baada dosaa gakkada maxaashin gereessa kure erana gin tana metidi ixxiis gin laa Elssaa'i naa machchiya Miimmo shin bii intte tamaarays giyo aybee? Ha quxuriyan ane ta tamaaree baynna eeyyatetta layttan Ereemuno sunttan aayyees uuttaa haashaydda unccaa qanxxaydda keettaa pittaydda puuttuwa iira suqqaydda qacinaa qolaydda hegee tawu era gaada attaagaa shin hay intte layttan intte era giidi tamaaridoy ane hagawu quxuriya odu ta gereessaa odanawu ane quxuriya ekkite ha hadee boloosoy hagaa harattan eshoy naxee giraaray waccigay bushay Ta hiqqa quxure giyodo hanno erekketii laa? gaada cayishin sinttawu he keettaawaa Xoossay intte sooddoppe ehiin darobaa immada aggada yeddaas ta naatoo. Intte hannokka yiidaageeti aybin yiidaakko ha'i Eeno yelagay wozanappe gereessay galatida geeshsha tuma gees. keehippe inttena nashshida inttiyo woraabi ha'ikka eqqa denddays inttiyo Darobaa. Xaaxi waaxiyo wode simmi keehippe simmi nashshaas. Xaaxi waaxiyo wode simmi ha'i wogaa woykko yeletaassi wogay biichchiis. Gereessaykka simi keehippe kayoyees giideta, yeletaabay keehippe kayoyees giida giideta. Hay simi xaaxi waaxiyo wode ane yeletaassi intte aattiyo kiitay diikko. Ha''i yeletaassi ta aattiyo kiitay, yeletay hagaappe minnanaagaadan, gaaxeexay nabbabettanaagaadan, Daro aawaa daro aayyiyo xeesiyo sunttay bayyiyagee baqatennan denddi eqqanaadan ayba ayba gin ha''i geliyaris ekkiyaris amaara giyo wogay asi ubbi Addaamen Yohaanni issi sheeshsha. Huuphiya binnaanay, tohuwa beelaalay, gappaataa ikisee, huuphee qoppiyagee, inxxarssay haasayiyagee, mittiya qooree, xeelliya ayfee simi asawu issuwa gidennee? Issuwa Xoossay medhdhiini giddoppe shaahettennee? Hegaassi ta yeletaa giyogee tanaa gakkanaadan, gaazeexay nabbabanaadan, ha''ikka ha''i amuwan daydda. Taani inttenne erekketa, koyro intte naatettan deeta. Taani kase daro oottaas, Wakke Waannan, Iyaasu Gajaabuwan, Yuwaala heeran, ha'i dee Xoossi wottin hagan baliyan issitookka sarotaas. Qassi ha''i Qucaa Mellese menan, Yohaannasa heeran, Qalaayya Xiitte Zinnaariya Shuquxee bonchchiyo Alimaayo Teferen zooniya hegaa Sooddoora darobaa hemettaashin yilotada ubba siyite giin Doogiso Maxalo Maazee Allaana Daannee yaagiyo Agibaazziyo kase asawu miqqaynneebaa qanaateebaa baynnaara Doogiso Maxaloy Iyaasu Dumbbulaa goday Diidda Diqaaso Zammeenay naa''u naata paran bullachchidi immin Wolayttaa baqqido kushiya galan saamunaa meecciya Oroobe Hollooseena Dawustti aayeeni dumma Dastti. Dajjaa Dastti Hafitaamee a na'iya gelido azinay kareeni bolloy wolqqaamay giraynne shuchchaa mara'iyagee uttidaashin Dajjaa Dastti ajabaara toggidi kanttiyagaa. Simi hay Tigire giido kase otoroy Tigireta ha''i wotti yegganaageetu sunttay wodhdhi uttoppo. Yaatiyogee kareera kanttiyagaa laa ha birataara ajabettiyagee tana be'idi Noore giinawu giyogan I woygii giyogan ajabay diyagee tana Noore geennan kantteesi gin Wolaytta urqqeenaa tokkosite. Yaagin tokkosin, Ta aawaa woriyai aibee? giidi maaziya azinai kiyidaagaa tokkosin, Doogiso Maxalo maaziya hiyyeesiya aawaa biittaa yiyoode, Doogiso Maxalo daachchee wolqqaamai haiqqiichchin, naa''u attuma naati kule gididi ogiyan xayin, maaziya laana kiyidoi miqqainne bainna laittan. Nu aayee ishaa Mana Wotangga giyoogee aifiyan mokkida deemoi aafuwan mokkida dashuwaadan woddidoogaa, Gabirisillaaseen qamisiyaa maayidaagaa, Gabirisillaasee Mana Wotanggoora ta pootuwaa bullachchaa denddana gin, Balgguda giyo duree Miishshawukka nagaray peeriya moogiyogee uddufun mayne miizzaa, xiiho booraa, Balggudi, Gabrisillaase immin bullachchaa ta aaya ishay aggidi bin ne laa eraasa arshshe handee ta nenaara baana gin gelissaneeshsha gin bin kawo kariya naagiya zabaynnay gelissenna ixxin gubbidi gelido galla waanada hiyyeesa maaziya issi galla yaada Gabrisillaase bacu baafadan maazunqqiya ekka baada Ta aawaa oyddu kindduwaa, oyddu humbbuwaa heemmida Iyyaasu Dumbbulaa godaa Diidda Diqaaso Zammeena Doogiso Maxalakka odana gaada yaas. Gabirisillaase son eessaakka uyana, modhdhuwakka maana, darajjaa buddeenaa daakkidi geliya Doogiso Maxalo na'aa daachchee hayqqin naa''u ishantti attuma na'a gididi kule gididi biittaa bayzzi ekkin, lameenne ciisheenne ta aawaa Iyyaasu Dumbbulaa godaa biittaa laattin, ta azinaa giraynne shuchchaa mara'iya Fitaamiya ta aawaa ishaa Dajjaa Dastti Wolaytta Urqqeena giidi azinaa aawaa tokkosin, bullachchaanne be'ana, eessaanne uyana, modhdhuwanne maana. Oyddu kindduwa heezzu humbbuwa heemmida doogisobaakka odana yaagin miqqaynnee baynna layttan issi galla gelida maaziyo. Tumu yaaway oyddu humbbuwa heezzu kindduwa heemmide? Ee. Tumu yaawaas issi daachchay hayqqide? Ee. I azinaa Oroobe Orollooseenay woride? Ee. Yaagidi deree markkatti issi galla liisaaniya qamisiya kibbiya kaabbaa daamannaa worqqaa Gabrisillaasee mayzzin hagibaazza kiyaashin ta ta naatoo darobaa oottaas. Waacciga bushan issi hiyyeesiya ta gubaa'iyan diishin hanni xeesseeni ha''i hagaa kawoy wottiyo madaaliyo maayasu, gixxasu. Ishshi ha hiyyeesa shanna malatawusu, ha madaalaa awuppe gixxadee gaasu. Hegaa xiiddaa mittan xaliya caccafo gishshawu madaalaa kawoy immi sigin, man''iisa haattaappe ya baggan harggee de'ees gaada, Yaadigee baaliya Gasuubba Shaaminaa Loodde Lamaago biittan gumiya baada Qanyaamaachchiyan, Girimaachchiyan, Dajjaamaashiyan, Mokkonninttiyan, Aaxibiyan, Sangga Daannan, Abaaliyan, Xiqaa Shumiya layttaa ashshabeykke. Kase kawuwagaa taani oytamanne giyo kawuwaassi koyro kawoy hagee kawo kiyanaashin simi Saade Modole naatu giyoorippe haraa ereetii? Addaamee Yohaannee eeyyatettaa layttan Eremeenuwa sunttan Addaamee Yohaanneen kawoy oona gidanee gin hagee biittaa xaggaa geettees. Xaggaa goday oona gidanee gin xaggaa goday biitta, biitto nay na'aa yelin paraara balaqay aawaara sunttay gin biitto bidintta, bidinttoy attuma na'aa yelin bidintto subbuna, subbuno sulqquntta, sulqqunto lachcha, lachche ochcha, ochche saada, saade modola. Hegaa gakkanawu kawuwa san odada qassi ha''i hankko kawoy shin gin ha''i qassi worqqa kawoy, bira kawoy, mankkula, xenkkila, azzaynna, girima, koota, Libana, Tubba, Saanna, Oogata, Amaada, Daamoota, Gooba, Gaagga, Oroobe Orolooseena, Goobe Gaaka, Dasttaa eqqidi gaada kawuwa odada Wolaytta Amaara ha''i kawuwa qa wordda worddenay haxa haxenay milila mililenay hayla gaada odada burccukkoy hagee ubbay qassi Hayle Sillaasee yaabe balgge nayyanya banddiraa godaa gin birillee burccukko oykkiis. Akka qa qanyaamaachchiya girimaachchiya naati burccukkuwan birilliyan ganxxuwankko daahay uyoppo giido cuqqoniyara 8 daanna mooraalliya ekkada yaadiqen heezzu giyaagaa huuphiya harggada shallamido biray ta xeessaa kiyin birata oydiyan uttada madarakiyan 50 giyo polisee tana ajjabin he biraakka qa timirttee baynnaara oychchikke ekkikke. Hegee a hayqqana gin Gasuubba Shaaminaa Loodde Lamaagoson Maatiyoosa Tantta Inddiraasa Tantta giyo ta aawaa ishaa naatuson heezzu gallassaa qosettada ta aawaa koyshappe qorqqoruwaassi zaaminiya issi Galato Galchcha giyoogawu deree biidaagaara qosetaappe yaada he biraara intte eriyo man''a shinaa gin Pulaasa Badee Duguna Panggoy Saanna Gollu Daqqayaa paraa tooraa xoonada madaala maayabeykke. Ubba giyee gin haasayikke odikke, hagee miqqaynnee kumido biittaa. Baamoori Anjjulloy olaa woridaagaa machchiyo immo he xooniya yaagidi wakke waanni Mellese Menay ha'i onakkon dexirte. Hagaa Hawaasan doosona, Addisaaban dee Mellese Menay qucay. Wakke waanni kinddo. Hegeetin darobaa oottaa oottada haniini. Eeno nuuyyo saatiya simi biiddi sugettiiddi diyo gishshawu, inttena xaaxi waaxiyo wode simi ha''ikka kase darobaa oottideta tuman nashshida wozanappe inttiyo ha''ikka adussa wodiya amottida adussa layttaa ha''ikka nu aayentussi amotteettees. Ha''i xaaxi waaxiyo wode simi hagaa Gonddale YouTube chaanaaliyan intte simi ane mayzza Wolaytta deriyassi xoqqu oottidi simi ha''i simi macca asay keehippe gereeri asi duma baawa. Yaynni asi baawa. Inttena hagaattan demmida. Ha''i simi ane ane intte gereeriyakko coo. Wolaytto ammanaysi shin ta qaalay biichchana. Wolaytta woguwa naato woguwa tooran woossaa gezuwa tooran gennuwa kaa'idaagaa naato. Wolaytta naato qanttaa geeshshiya koosoy parssuwa kattiya duuyee paraa pattiya gorxxay. De'iyogaa naato, amaado naato, intte aawaa son donuwadan amaaray gaashiyadan yippay, woyshshaadan dalbbee, wolaadan kochchooy, zigaadan puutee. De'iyogeetoo, Wolayttatoo, Wolayttatoo, intte aawaa son amaada Wolayttaa son aqana uraa shoobbiyogaa, daddaro booraa keeday pe'ana uraa shoobbiyogaa. Ajaawa qumaa tolssoy intte aawaa son de'ees, kuunaashiya modhdhoy ajaawa eessay, coobaariya muchchoy leemaatiya woxan gaacciyogaa, wogaamuwa erettay, wogaamuwa erettay hanenna giikko moshooriya masuwan leemaatiya woxan gaaccido keha keeshshaamoy. Imattaa bonchchiyogaa naatoo intte aawaassi gara gadiyan gaashiya dooriya yippay. He maldduwa macaran kafoy keexxiyo leemaate goshshay, badalaa suuttaliya yirggiyan xeetissiyo goshshay, gara gadiyan diyogaa naatoo, gezze gadiyan kafoy kaarooriya kaayin geennaanne qarttaanne kekkeruwanne. Aagiya inddo xaallootiya guppiyo amaado naato intte aawaa son parafayay haddirssanne ushachchanne gamma woday kooriyogaa abba bazzoy diyogaa naato danggarssaa woriyo danddee diyogaa naato danddarssaa woridi danggarssaa paraa ashkkaraa goynan paraa toggidaagaa naato Menttaa worddaagaa naatoo, menttaa kaciya machchiyo kariya gordda giyagaa naatoo, intte aawaa son wottiya qoxooxoy, wogoruwa kallachchay, ta aayyiya tookkido uluwan, paahido kushiyan, ba'ido zokkuwan waayiyo gidekkee giidi wolqqaama nay gakkidi wottiya qoxooxuwa, ta machchiya ceera guutuwan gulaa xanttan gittaa saran gayttidaara ayyaana keha geedekkee giidi wogoruwan kallachchan wottiyan qoxooxuwan Yam''iyan kunttida giyaa qarcciitaa biraa laalissidi, hadhadha dinkkiya shocissidi, parssuwa baattaa menttissidi, paraa koorissidi, zinnaara baluqiyo togissidi, wosttaqe giidi gimissiyageetoo Wolayttatoo. Woraabisho, woraabisho. Woga ta booppo gays, woga hegee wottee qoxooxoy, wogaray kallachchay booppo gays. Laa olaa woriyagaa naatoo, olan oyssaa intte aayyiya paraa mushkkiya tiyada, Coobaaruwa muchchuwara, buraatuwa banggaara shinqqiya yeddin, olan baassaa qanxxidi, allagaa kariyan waalooliya booliya kessidi ba aawaa kariyan seluwa booliya kaa'iya Wolaytta naatoo wogay booppo gays. Bazzoy baawa shin wogay booppo gays. Bazzuwa baana parawu, parawu banggaa songgiyan yaagiyo wogay booppo gays. Wolaytta naatoo, amaado karetta naatoo, amaado karetta woguwa naatoo, baakka gonddariya naatoo, baaxan tashiya naatoo, anaba zaallaadan morggiya deexxidi attuma tuummuwadan shophphan xinqqidaagaa naatoo, geeriba danggarssaadan kanchchuwa modhdhuwa naatoo, woyshshaappe kiyiya maahiyadan ziizza zokkolluwa naatoo, baakka gonddariya naatoo, Bazzo intte aawaa bayrattee, bazzuwan miixappe kare baggan mittan donggo intte aawaa mayzza shammees. Woraabe, woraabe, keehippe tuma yaynida daro daro wodiya amottida inttiyo daro layttaa amottida eeno simmi ha''i wodee nuuyyo biiddi dees tuma inttena eenotaa oychchiiddi keehippe nashshida ta intta simmi ha''ikka daro wodiya daro layttaa intteyyo amottida inttiyo payyatettaa Xoossay darissidi gujji gujji immo. Bonchcho ezggiyaageetoo, hachchi makkisuwa simmi hagan kuuyana. Hagaa simmi hachchi Kawo Kooshi manddaridi hagaa makkisuwa intteyyo gattanawu simmi malida. Ha''ikka simmi godantteti bantta mishuwa ha''ikka aggibookkona. Simmi biiddi deettees. Ane intte mishoy inttena diggiis simmi waatota? Oyttida ta awaagaakka ekkidi beekketi, tana ne woyguutee giida ta awaagaakka ekkidi biite, giraara naxiya, wanddaara sakkiya, olooba gadiya buugiya, okkoto gadiya seeriya, gasara gadiya saariya, gaakkile gadiya garbbiya, duguna gadiya edduwa, daamoota gadiya pangguwa, waacciga gadiya eshuwa. Kessidi Wolaytta biittan wogaa kessidi karetta biittan kattaa kessiya Wanaago Qajeela Beeshee Gumbbina. Ta aawaa Anjjullo Bo'aakka ta immada yeddana, Eshadachiya gutaraa doona sagaarona, Shaallamo Pazzaamon Poolliyan, Xariison Boottan, Xazzaamo Maahiya Godaa, ta aawaa Anjjullo Baakka, Laco Lallabo Baakka, Tolssa Zanzzalo Baakka, Lo''o Loollooso Baakka, Pooshshanaa kum''ee anjjullo baakkaa ekkidi beekketi woshi bootiya doona jarssona beetaalo ba'aama baaraa godaa woyso deriya doona tubbe addaona daaneechcho seesama guytiya godaa guruma woyzaa daakaamo giyaama wonchchuwa godaa kaalo isha daaraata kalaama jettiya godaa wonaago qajjeela wonaago qajjeela bee Boroddee gumbbina, gumbbuwan guufetada sha'an shashshatada xeera xeetaa xeera yarina, ta aawaa pooshsha kum''ena baakka immada yeddana, maayido maammudee, marccido qacinee, dichchido goofaaree, haarido aqotay, manggiya giigiyo maleekko luggobee, amaaree maddina, doogiso qamisiya, gishaama lambbeebo qamisiya, naama gareeno ellamo qamisiya, Naggaamo godaa aruse maaraqo haattaa shaapha bilaattee kontta daro haattaa gadalo umay zaala goofa haattaa kulaano maazee zaari shemppo waasena haattaa deellena pooshsha kum''ena anjulloppe woy zariya baamoora beettasu shankaappe yiidi odi odi haniya ta waageekka gede beenne. Woraabi woraabi nashshida nashshida wozanappe tuma nashshida inttena keehippe nashshida. Dogala wommi giiree baaloti. Hagan simi essiyakko ubba kuuyiyakko waani inttenakka simi daafurssikke. Xoossi immo wogay baccoppo wogaara diyageeti simi inttena keepe maalado man'e markkettiyo naata giidi hagawu simi inttekko puttu giidi hagaattan inttena intte haydaakka ekkida simi bonchcho ezggiyageetoo hachchi makkisuwa simi hagaattan beete simi lo''iya hanotan hagan simi beete Wolaytta haydaa aannisaa simi inttekko gattida hagaa makkisuwan gattiyogan woykko inttekko Takettaa oottiyoogan issippe gam''idaageetanne Maammo Malaakanne hegaattan qassi kaameeraa maane woykko eeshuwan hashetiyoogan Nahoomi issippe takkiis. Wozanappe galatida hagan kuuyida.